Moni moni omvera athu kulikonse kumene muli. Pa nthawi ino tikupasirani pulogalamu ija ya Nkhanga Zaona imene amatipasira ni mnyamata uja Comrade Ntanyiwa. Tiyeni tikhale limodzi timve kuti nkhanga zaona zotani pa nthawi ino. Mwadzuka bwanji Amalawi nonse chigawo chino chakum'mamawa? Mwadzuka bwanji Amalawi chigawo chino chakum'mamawa? This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Choyamba Malawi, ndikupepeseni nonse kunena kuti voice yanga mwina sikhala ija voice imene mmandiziwira, komabe ndiyesesa kunena kuti ndizikhala nanu. Sindikufuna kuti mukhale okhumudwa. Anthu ambiri akhala akunditumizira mameseji kunena kuti, "Comrade Ntanyiwa, kodi Nkhanga Zaona zatha?" Ayi, dzulo tinali ndi Nkhanga Zaona. Afunseni anthu ena amene ali nayo akugayireni. Nkhanga Zaona inatuluka dzulo, inabwera cham'ma 9 o'clock, 10 o'clock choncho. Amalawi, sindikusiyani, ndili nanu limodzi. Mavuto a mdziko la Malawi ndi mavuto amene ali amgonagona kuchokera nthawi ya Samunda, nthawi ya Kamuzu, nthawi ya Bakili Muluzi, nthawi ya malemu Bingu wa Mutharika, nthawi ya Mayi Joyce Banda, nthawi ya Peter Mutharika, nthawi ya Lazarus Chakwera. Panonso tili mu nthawiso ya a Peter Mutharika. Mavuto ndi ankhaninkhani, koma zonse zimachitika chifukwa chonena kuti kunalibe anthu amene amayankhula ndi kumawunikira. Ife timangowunikira, musadane nafe, timangowunikira kumuwuzira munthu mayeso choti achite. Akachita, kumapeto kwake anthu amuyamikire. Ndi zimene timapanga ife a Limpopo FM. Nde timalowa mkati tikaona kuti mukuchitika zolakwika, nde timalowa mkati mucha ndikuauza anthu kunjako adziwe kuti kodi mkatimu mukuchitika zakuti zakuti. So chigawo chino chakumamawa ndifuna ndiyambe program yanga ndi nyimbo imene anaimba Nkhondo Lungu, amene ndi msikana, beautiful lady, beautiful lady. Ali comrade bwinotu. No, I'm saying beautiful lady. She's married, she's married, she's a beautiful lady staying in United States of America, koma anaimba nyimbo imeneyi ndi anyamata aja a Black Missionaries, akuti Reverend. Nyimbo ititle yake akuti Reverend, kapena tinene kuti Abusa. Mwina titero kuti mwina azimveke, tinene kuti Abusa. Nyimboyi anaimba ndi Nkhondo Lungu mothandizirana ndi anyamata aja a Black Missionaries. Ndiye tikutero pa Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa chigawo cha kumamawa kuno. Amalawi, tikunena kuti dzikoli lili ndi mavuto, koma mavuto amene wawa kuti akhale kuti si mavuto pakusowekera anthu kuti tiziyankhula, anthu azidziwa kunena kuti chimene ndikupangachi ndi cholakwika. Ena amafunsa kuti a nyimboyi ndingayipeze kuti? Nyimboyi tikupasani ife pa Limpopo FM. Sitimakhala khama ndi nyimbo, tikupasani kuti mumve. Mwakumana naye kuti Nkhondo Lunguyi iyi? Komatu mafunso enawa, mafunso enawa, tikuziwana ndi anthu ambiritu, tikuziwana ndi anthu ambiri. Ena akutiuza zonoti akufuna atigulire tikiti ya ndege tipite ku London. Anthu akufuna kwabwinotu, kukondwa. Sikuti ndadaninso iyayi, sikuti ndadani. Musaope, musaope. Tikuduliridwa matikiti a ndege kuti, "Comrade Ntanyiwa, tabwerani kuno ndi banja lanu, tabwerani kuno ndi banja lanu, musapume, ntchito mwayigwira." Kumayamikira, kumayamikira. Programu yathu yakumama kuno, Amalawi amati akamva kanyimbo kamene kaka, mtima wawo umakhazikika kuti this is original Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Nonse amene mukuyifuna nyimbo ya Nkhondo Lungu, tikupasani, tiponya pena paliponse kuti mumvere. Kutero ndi kuyankhula pano, Nkhondo Lungu akuimbanso nyimbo zina. Akatitumizira tikupasaninso ni nyimbo zimenezo. Mwamva kodi? Mwamva? Comrade Ntanyiwa posachedwa akhalanso akutulusanso nyimbo. Ali kama nyimbo imeneyi ikhala ya mtendere. Nyimbo imeneyi, talowa kale mstudio, tamba kale kulowa mstudio, tikutawaka tabaka. Nyimbo ikubwera posachedwa pompa. Malawi ili ndi dziko lapansi. Mulungu amakhalanso ndi njira zake mmene amapangira. Amalawi, chigawo chakummawa kuno, ineyo ndabwera mwa mtundu umenewu. Chigawo chakummawa kuno ndangobwera ndi nkhani ziwiri zitatu zimene ndimafuna ndizuzule. Ndimafuna ndikupempheni inu amene munali mboma, amene tikuti tikukutchani a 1 million. Lero dzina lanu lasintha, 1 million. Munafuna kulemba anthu ntchito 1 million, mwapezanso mavotiso 1 million mkanthu. 1 million anayikonda kwambiri, anasankha kulemba anthu ntchito 1 million. Potulukanso mboma, atulukanso ndi mavotiso 1 million mkanthu. Ndimafuna ndizuzule mkhalidwe umene ukuchitika ku State House. State House ndi aboma. Tikati boma, tikunena Mmalawi wina aliyense. Amalawi, ndizomvetsa chisoni kunena kuti ku State House azathu a MCP angosegula kupita ku bafa, kupita kuti angosegula segula mipopi, madzi azingonongeka, mabilu amadzi. Kumbukirani tinakuwuzani kuti kusanjika kuli bilu pafupifupi 2 billion ya madzi, bilu ya madzi 2 billion kusanjika. Chilowereni mboma MCP sinapereke even single cent ya madzi. Kuli bilu 2 million ya madzi, 2 billion. Lero akubwera ku State House kulilongwe kutsegula madzi pena paliponse, ena kumapipa ndi kumapaka khoma. Chimenecho ndi chani? Kutotokola makamera. Ndi kuyankhula pano, m'bale wawo wachakwera watemedwa mmutu chifukwa chonoti amakakamira kutenga TV. Nde driver wake amauza, "Abwana, mwatenga TV, mwatenga galimoto, nde mutengenso TV?" Tikuyankhula pano, mchimwene wawo wachakwera, m'bale wawo wachakwera watemedwa mmutu, nkhani yokanganira katundu. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Malo onse ozungulira ku State House, Achimwendo Banda agawana ndi anthu kutereko, ayamba kumangako zinthu. Tikufuna tikupempheni aboma, mukachoseko zonsezo. State House ikhale nyumba yolemekezeka. Musamange tizisaka satanu kufupi ndi State House. Boma limene likubwerali lisakhale boma lachibwana. Yendesani boma mokomera wina aliyense. Ndipo ndifuna ndinene, ngati MCP yatu inatuluka mboma chifukwa chosamva, anthu amati akamayilangiza, iwo amafuna kugwiritsa ntchito mphamvu zimene anali nazo nthawi imeneyo. Lero mphamvu zija zili kuti? Zatha. Aseka nazo lodge yawo, aseka nazo filling station. Amaona ngati kuti timanena kuti kunali Kamuzu amene mukangoiona galimoto ya polisi ikudusa munsewu, kumathawa, kumati galimoto ija ikundifuna ine. Koma Kamuzu anapita kuti? Lero izi zakuchitikirani. Mmaona ngati mukhala pamenepo mpaka muyaya. Ili ndi dziko lapansi, kunja kuno kuli Mulungu. Ukakhala pansana pa njovu, usamati kunjaku kulibe mame. Choncho ndimayankhula kunena kuti ngati chipani cha MCP chinapezeka kunja kwa boma chifukwa chosamva, samafuna kumva zonena za anthu akamalangiza, samafuna kumva, zimene zatengera lero kukakhala kunja kwa boma. Ndifuna ndipemphe chipani cha DPP, mwalowa mboma, ndili ndi chikhulupirironso kunena kuti mwaphunzira zambiri mmene munali kunja kwa boma. Chimene chinakuchosani mboma mukuchidziwa, chimene chakubweresaninso ni mboma mukuchidziwa. Choncho tikufuna tikupempheni kunena kuti tizikuuzirani mayeso. Tikuziwa si zonse zimene mungazitenge, koma zochepa muzitenga. Dzikoli, Amalawi akufuna chokudya chochuluka. Malawi akakhala ndi chokudya, Malawi mwamuta. Mudziko mwa Malawi akufuna kusika kwa mitengo ya zinthu. Ndi ntchito imene tikufuna kuti mutikonzere. Tikufuna economy ya dziko ikhale yabwino. Dziko la mtunthu silingakhale dziko lopanda passport. Dziko la mtunthu silingakhale dziko lopanda ma driving license. Dziko Dziko silingakhale popanda zipatala. Konzani zipatala zathu kuti mukhale mankhwala. Aliyense akamva mmimba, akamva mutu, aziona kuti ndikalowera, ndikathamangira ku Chisitu Clinic ndikapeza thandizo, ndikapeza kwa Chonde ndikapeza thandizo, ndikapita ku Makanjira Clinic ndikapeza thandizo. Zimenezo ndikufuna, ndi zimene tikufuna. Nde Amalawi, musadandaule, Aigupto wasabweranso. Ndipo khulupirirani kunena kuti MCP mmene yapitamo yapita, sizabwereranso. Imene ija ikutha, igawinikana, ena apanga chipani chawo, ena apanga chipani chawo, koma sazawina. Amalawi, tigwirane manja. Mmene tayichosera MCP mboma, tipange zonena kuti MCP isakhale konse. Imeneyi inyamuke, izipita. Akuti Aigupto mukuwaonawa, Aigupto amakuzuzaniwa awa, amayenda ndi zikwanjewa. Lero dziko la Malawi likhala opanda chikwanje. Lero sikukhalanso Msundwe Barracks. Barracks imene tikuiziwa ndi Kobe Barracks, Kamuzu Barracks, Kumzuzu, Kuchirumba, Air Wing, Kumbavi, Air Wing, madera osiyanasiyana. Izi zokuti Msundwe Barracks, izizi boma likubwera limuzithese zimene zija. Ma barracks amene tikuwaziwa ife ndi amene okhazikika. Ambobo amene amayenda ndi Achakwera agwezedwa udindo, agwezedwa udindo. Ndi anthu ku ameku atumiza uthenga kuti, "Comrade Ntanyiwa, tatifunsirani kunena kuti makwezedwe a udindo a mbobowa kwachosapa ndi kwasiyapa zakhala bwanji?" Musadandaule, boma likubwera liliunikira makwezedwe amenewo. Ngati akwezana ndi cholinga chonena kuti mboboyo akakhale spy, azikatenga zinthu nkumauza Achakwera, alemba m'mazi. Kwa nonse amene mukufuna mutamuona Comrade Ntanyiwa, musadandaule. Mu nthawi yoyikika imene mwini wake Mulungu azayikhazikise, Comrade Ntanyiwa mumziwa. Mu nthawi yoyikika imene Mulungu wayikhazika, Wabakiri TV mumdziwa. Tentifasi, nkhondo ikadalipo. As I'm talking right now, MCP, they are planning all the ways kunena kuti atisake, apeze achifwamba, atiphe chifukwa cha nkhani ya kuchikangawa. Ngati kuti ife kuchikangawa kutinaliko, ngati kuti ife mmapulogalamu awo amene amapanga zomupha Chilima ife tinaliko. Ife tinangobwera ndi kungonena zinthu zimene zikuchitika. Iwo amathawathawa, ife timangobwera kungonena zona zenizeni zimene zikuchitika pamalopo. Lero atafuna athane nafe ndi cholinga chonena kuti mwina tizakhala mboni ya boma. Ife sitizakhala mboni ya boma. Ife timangolusa zimene anthu anali konko amatipasira. Vuto lake ndonoti tikamapanga zinthu timanena kuti tonse ndife amodzi. Munaliko anthu ambiri kumene kuja kuchikangawa, munaliko anthu ambiri, ndi ena mwa anthu amene anali kumeneko ndi amene amapereka malipoti, ife nkumaulusa. Ndikufuneni zabwino zonse, Apita Mutharika. Mpando ndi umenewu mwautenga, koma samalani. Nthawi zonse pali Chichewa chimene chimaoneka ngati chonama komanso chimene chimaoneka ngati choona, kunena kuti anthu amene amuyandikira mtsogoleri ndi amene amamuononga. Taonatu Lazarus Chakwera amamuononga ndi Chimwendo. Sitikufunanso kumeneku timve, tizimva manong'onong'o kuti chipani cha DPP chicha, awa ndi amene akuchisokoneza. Anthu ambiri tisamafuna kuvotera DPP, amaopa, amanena kuti tikavotera amenewa, tikavotera amenewa. Ife timafuna tingonena chilungamo zimene zinali kunja. A President, muzidziwe, anthuto amati tikakuvoterani inuyo ndiyoti tamuvotera Norman Chisale. Ine ndimafuna ndizinena chilungamo. Anthu amanena kuti tikakuvotera inu, tamuvotera uchi Norman Chisale, ndi amene aziyendesa ziko. Tikakuvoterani inu, akuti tavotera a Gertrude Mutharika. So zitheka bwanji voti yopita kwa Peter Mutharika, a Gertrude Mutharika azilamula ziko? Ndiye tikufuna zimene anthu amaziganizirazo, zimene anthu amazinenazo, zisakhale zimenezozo. Lamulirani ziko, a President. Takusankhani, takupasani mphamvu zonse, takupasani mphamvu zonse. Koma mukuziwa chani, a President? Imfa yakuchikangawa ichi pamene paja, ndiye mutati mwatigwirira ntchito imene ichayo, Amalawi, olo mutapezeka zonoti olo muli ndi zaka 99, tizalolera, tizizakunyamulani kukuyikani pa mpando. Chimene muyankhulecho tizapanga basi, chifukwa ntchito imeneyi ndimene mwayigwira. Chitukuko mwachiyamba kala president, kungoutenga udindo, taona kunja kuchimanga chatsika, foreign currency panopa kwacha yamba kugena uje mphamvu. Ndi zimene timafuna. Amalawi ambiri akungodikirira sukulu ya ulerechi, koma sizitheka lero, sizitheka mawa, chifukwa tikudziwa budget imene tikuyendera ndi budget ya Aigupto. Nde inu mukabwera ndi budget yanu, tili ndi chikhulupiriro mu April muno ndiye kuti china chilichonse chikhala chikusintha. A president, imvani kunena kuti Limpopo FM ikufunani mafuno abwino. Limpopo FM imakukondani. Nanena dzulo kunena kuti musayiwale anthu awiri atatu amene akugwira ntchito ndi chipani chija cha PP cha Mai Joyce Banda. This woman, she tries her best kunena kuti ayende ndi Amalawi. Zinangovuta kunena kuti sipamalephera pamalo kuti mukafuna mbwere pamodzi, ena amati aya, amene uja asabwere kuno. Sizimalephera. Mai Joyce Banda anafunisisa kuti agwire ntchito ndi DPP, koma awiri atatu amakana. Tenti chilandire chimenecho. Mwautenga udindo, gwirani ntchito. Anyamata anu auzeni zochita. Muli ndi timu yabwino kula Malichisale amene agwire ntchito yotamandika kumeneko. Tikuziwa kumeneko kula Mukhito agwire ntchito yotamandika kumeneko. Kuli Kamlepo Kaluwa, chwe mwana chwe, nyamata olimba mtima. Amusaka, amulephera, angakhale pano akumfunabe kuti amuphe. Kamlepo Kaluwa, founder wa democracy m'Malawi. Ngati anthu sitimadziwa munthu amene anayamba kumenyera ufulu ngati mmene ndikupangira inemu, Kamlepo Kaluwa akukhalanso ku South Africa, kumene ife tinakhala konso ku South Africa, tinakaziyambira konko nkubwera kwathu kuno. So ndifuna ndikupempheni aku DPP, musathamangire kutolatola anthu akunja kuti mwapase timaudindo, akuonongerani, chifukwa simukudziwa kuti akamabwera kumene koko abwera ndi zotani. Ndikuti MCP kuti ibwerere kunja kwa boma simamva zonena zathu. Timayuza koma simamva. Sankhani kumva kuti mupitirize bomali moyo wanu wonse. Sankhani kusamva kuti kutsogoloku anthu enanso azalitenge boma. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Ndimakonda na DPP, olo ina MCP ndimakukondani, koma vuto kusamva. Lero so pa Limpopo FM munali ndine Comrade Ntanyiwa. Landirani moni mayi wanga Joyce Banda, landirani moni kumene muliko. Mumve kukoma kuti ine mwana wanu ndimakukondani ndipo ndidzakukondani mpaka kalekale. Pitirizani kutichitira zabwino zonse zimene mmatichitira. You are a loving mother. I love you with your family. Landirani moni Dr. Bakili Muluzi, munthu wamkulu kwambiri kumene muliko, landirani moni. Amalawi, ndikufuna kukuwuzani, kamwa yanga sizatulusa mawu omunyoza Bakili Muluzi. He is my father. He has done lot to me. Bakili Muluzi akudziwa. Abakili Muluzi sindinganyoze. Ndafunire zabwino zonse kumene ala Abakili Muluzi. Mumve mumtima mwanu kuti inetu ndimakukondani. Enoch Chihana, chimene timafuna chachitika, chatheka. Lero muli pamenepo, tionesereni ana Malawi kunena kuti you are the one amene mmamenya nkhondo, kumenyera nkhondo atumbuka onse. Tikakuona nino Enoch Chihana, taona mtumbuka wina aliyense, taona mtonga wina aliyense. Now we are waiting for the fruits to come from you. I love you, Mr. Chihana. Tikumaneso mu programu ikubweraya.